Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Bonjour, vous êtes bien en direct à l'écoute de l'émission Constellation. Pour qui explore l'univers littéraire de Cesare Pavese, s'offrent plusieurs filons, plusieurs veines. La veine romanesque, les nouvelles, le journal intime, et aussi ce qu'il nomme lui-même, je le cite, une forme qui synthétise de nombreux filons. Et ce seront les dialogues avec Leuco, qui feront l'objet d'une autre émission. Enfin, la poésie, avec deux ensembles très différents l'un de l'autre, le recueil de Travail et fatigue, Lavorare stanca, et les poèmes inspirés par l'actrice Constance Dowling, eux-mêmes divisibles entre, d'un côté, les 9 poèmes de La terra e la morte, La terre et la mort, et les 11 poèmes de Verrà la morte e avrà i tuoi occhi. La mort viendra et elle aura tes yeux. Comme l'indique avec raison l'édition critique des œuvres de Pavese, établie par Martin Rueff et publiée dans la collection Quarto Gallimard, je cite le passage qui clôt l'ensemble intitulé Vie et œuvre 1908-1950. Voici ce qu'écrit Martin Rueff. Comme la mort de Pasolini, le suicide de Pavese a joué un rôle important et souvent néfaste pour la réception de l'œuvre. On a voulu la relire tout entière à partir de la dernière heure. On s'est obsédé du mystère de la mort pour ne pas prendre au sérieux l'énigme d'une vie. Dans le cadre de nos émissions, on a toujours, comme Proust l'avait fait de façon hautement salutaire, rejeté la méthode critique de Sainte-Beuve, qui s'efforce justement d'expliquer l'œuvre par la vie. Toutefois, lorsque Pavese se donnera la mort le 27 août 1950, en absorbant des cachets de somnifères, il laissera le mot suivant: Perdono tutti e a tutti chiedo perdono. Va bene? Non fate troppi pettegolezzi. Cesare Pavese. Ce que je traduis simplement par je pardonne à tous et je demande pardon à tout le monde. Ne faites pas trop de commérages. Signé Cesare Pavese. Significativement, le poète russe Vladimir Maïakovski avait laissé le message suivant avant de se livrer à l'exercice fatal de la roulette russe. Je meurs, n'accusez personne, et je vous en supplie, pas de commérage. Le défunt les détestait. Pavese pouvait l'avoir lu dans l'anthologie de poésie russe à peine publiée par Einaudi en 1949. Aussi peut-on parler d'un suicide littéraire. N'écrivit-il pas, en effet, quelques jours avant, durant ce même mois d'août 1950, d'abord à une jeune femme nommée Pierina, je cite le passage en question, « Je suis, comme on dit, au bout du rouleau. Puis-je te dire, mon amour, que je ne me suis jamais éveillé avec une femme à mon côté, que les femmes que j'ai aimées ne m'ont jamais prise au sérieux et que j'ignore le regard de reconnaissance qu'une femme comblée adresse à un homme. Et que suis-je au monde depuis 42 ans? On ne peut pas brûler la chandelle par les deux bouts. Dans mon cas, je l'ai brûlée par un bout seulement, et la cendre, ce sont les livres que j'ai écrits. » Et il écrit aussi brièvement à la journaliste Bona Alteroca: « Je n'ai plus rien à faire.
artistiquement, j'ai tout donné. Suivant alors le parcours de Pavese à rebours, on centrera toute l'émission d'aujourd'hui sur certains des poèmes choisis parmi ceux qu'il aura intitulés La Terra e la Morte, écrit à Rome entre le 27 octobre et le 3 décembre 1945, et parmi les 11 poèmes de Verrà la morte e avrà i tuoi occhi, dédié, comme je l'ai dit, à Constance Dowling, et composé entre le 11 mars et le 11 avril 1950, comme l'indiquait leur frontispice, de la main même du poète. Dactylographiés, on les a retrouvés à sa mort dans un tiroir de son bureau, à la maison d'édition Einaudi, avec laquelle il avait toujours collaboré. Précisons enfin l'importance des paysages piémontais dans toute l'œuvre de Pavese. Un de ses romans s'intitule « La maison dans les collines » et ces collines sont celles que l'on nomme les Langhe, à cheval sur les provinces de Coni et d'Asti, à proximité du Monferrato et non loin de la ville de Turin. Je voudrais d'abord faire entendre un premier poème en italien. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi, questa morte che ci accompagna dal mattino alla sera, insonne, sorda, come un vecchio rimorso o un vizio assurdo. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio. Così li vedi ogni mattina, quando su te sola ti pieghi nello specchio. Oh cara speranza, quel giorno sapremo anche noi che sei la vita e sei il nulla. Per tutti la morte ha uno sguardo. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Sarà come smettere un vizio, come vedere nello specchio riemergere un viso morto, come ascoltare un labbro chiuso. Scenderemo nel gorgo, muti. En voici la traduction. La mort viendra, et elle aura tes yeux. Cette mort, qui est notre compagne, du matin jusqu'au soir, sans sommeil, sourde, comme un vieux remords ou un vice absurde. Tes yeux seront une vaine parole, un cri réprimé, un silence. Ainsi, les vois-tu le matin, quand sur toi seul, tu te penches au miroir. Ô chère espérance, ce jour-là, nous saurons, nous aussi, que tu es la vie et que tu es le néant. La mort a pour tous un regard. La mort viendra et elle aura tes yeux. Ce sera comme cesser un vice, comme voir ressurgir au miroir un visage défunt, comme écouter des lèvres closes. Nous descendrons dans le gouffre muet. À présent, quelques-uns des poèmes extraits de La Terra e la Morte. Terre rouge, terre noire, tu viens de la mer, des campagnes brûlées, où sont des mots anciens et des peines de sang, et des géraniums entre les rochers. Tu ne sais pas ton poids, de mer, de mots, de peines. Ô toi, riche comme un souvenir, comme l'aride campagne, ô toi, dur
et très douces paroles, anciennes par le sang amassé dans tes yeux, jeune comme un fruit qui est souvenir et saison, ton haleine repose sous le ciel de l'été. Tes regards en olive adoucissent la mer et tu vis, tu revis sans t'étonner, certaine comme la terre, sombre comme la terre, pressoir de saisons et de songes que la lune révèle d'un âge très ancien, comme les mains de ta mère, comme l'âtre du foyer. Toi aussi, tu es colline et sentier de rochers, brise dans les roseaux, et tu connais la vigne qui se tait à la nuit. Tu es sans parole. Il y a une terre taciturne, et ce n'est pas ta terre, un silence qui dure sur arbres et collines, des eaux et des campagnes. Tu es silence muré, inflexible, tu es lèvres, sombres yeux, tu es la vigne. C'est une terre qui attend et qui est sans parole. Des journées ont passé sous des cieux enflammés. Tu as joué aux nuages. C'est une terre mauvaise, et ton front le sait bien. Ça aussi, c'est la vigne. Tu retrouveras nuages et roseaux, et les voix comme une ombre de lune. Tu retrouveras des paroles par-delà la vie brève et nocturne des jeux et l'enfance fervente. Le silence sera doux. Tu es la terre et la vigne. Un silence fervent brûlera la campagne comme les feux au soir.
Je ne résiste pas au plaisir de lire le texte dont je viens de lire la traduction en italien, et j'aurai l'occasion lors d'une prochaine émission qui sera toujours consacrée à Pavese de faire des remarques sur la versification très spécifique. La terra e la morte, anche tu sei collina e sentiero di sassi e gioco nei caneti e conosci la vigna che di notte tace. Tu non dici parole. C'è una terra che tace e non è terra tua. C'è un silenzio che dura sulle piante e sui colli. Ci sono acque e campagne. Sei un chiuso silenzio che non cede. Sei labbra e occhi bui. Sei la vigna e una terra che attende e non dice parola. Sono passati giorni sotto cieli ardenti. Tu hai giocato alle nubi. È una terra cattiva, la tua fronte lo sa. Anche questo è la vigna. Ritroverai le nubi e il caneto e le voci come un'ombra di luna. Ritroverai parole oltre la vita breve e notturna dei giochi, oltre l'infanzia accesa. Sarà dolce tacere, sei la terra e la vigna. Un acceso silenzio brucerà la campagna come i falò la sera. De saumure et de terre est ton regard. Un jour, tu as ruisselé de mer. Il y a eu des plantes qui, chaudes, t'entouraient. Elles gardent ton empreinte. L'agave et l'oléandre. Tout s'inscrit dans tes yeux. De saumure et de terre sont tes veines, ton souffle. Bave de vent chaud, ombre de canicule, en toi tout est inscrit. Tu es la voix rauque de la campagne, le cri de la caille tapie, la chaleur de la pierre. La campagne est labeur, la campagne est douleur. Avec la nuit, le geste du paysan se tait, tu es la lourde peine, la nuit qui rassasie, comme l'herbe et le roc, comme la terre, tu es secrète, tu te brises comme la mer. Il n'est pas de parole qui puisse te posséder ou t'arrêter. Tu accueilles les heurts comme la terre et par toi, ils deviennent vie, haleine caressante, silence. Tu es brûlé comme la mer, comme le fruit de l'écueil, et tu es sans parole, et personne ne te parle. Toujours, tu surgis de la mer, et tu en as la voix rauque. Toujours, tu as des yeux secrets, d'eau vive entre les ronces, un front bas comme un ciel où les nuages sont bas. Chaque fois tu revis comme une chose ancienne, sauvage, que le cœur connaissait et il se serre. Chaque fois, c'est un déchirement. Chaque fois, c'est la mort, un combat de toujours. Qui accepte le heurt à goûter à la mort et la porte en son sang. Tels de bons ennemis qui ont cessé de haïr, nous avons une même voix, une même peine, nous vivons affrontés
sous un ciel misérable. Pas d'embûches entre nous, pas de choses inutiles, nous combattrons toujours. Nous combattrons encore, nous combattrons toujours, recherchant le sommeil de la mort côte à côte. Nous avons la voix rauque, le front bas et sauvage, et un ciel identique. Nous fûmes faits pour ça. Qu'un de nous cède aux heures, une longue nuit suit, qui n'est ni paix ni trêve, ni la mort véritable. Tu n'es plus. C'est en vain que les bras se débattent. Tant que notre cœur tremble. On a dit un de tes noms et la mort recommence. Inconnu et sauvage, tu es rené de la mer. Et nous, lâches alors, qui aimions le murmure du soir et les maisons, les sentiers sur le fleuve, les lumières rouges et sales de ces lieux, la douleur apaisée, silencieuse, nous arrachâmes nos mains de la vivante chaîne et nous nous tûmes, mais au cœur, notre sang tressaillit, il n'y eut plus de douceur, il n'y eut plus d'abandon au sentier sur le fleuve, sans plus être esclaves, nous sûmes que nous étions seuls et vivants. Un poème qui a un titre anglais, parce que l'actrice à qui les poèmes sont dédiés était anglaise. Le titre étant « In the morning,
You always come back. Le soupirail de l'aube respire par ta bouche au fond des rues désertes. Lumière grise tes yeux, douce goutte de l'aube sur les collines sombres. Ton pas et ton haleine, comme le vent de l'aube, submergent les maisons. La ville frissonne, les pierres embaument. Tu es la vie, tu es l'éveil, étoile perdue dans la lumière de l'aube, grincement de la brise, tiédeur et haleine. La nuit est finie. Tu es la lumière et le matin. Lo spiraglio dell'alba respira con la tua bocca in fondo alle vie vuote. Luce grigia, i tuoi occhi, dolci gocce dell'alba sulle colline scure, il tuo passo e il tuo fiato come il vento dell'alba sommergono le case. La città abbrividisce, odorano le pietre. Sei la vita, il risveglio, stella sperduta nella luce dell'alba, cigoglio della brezza, tepore, respiro. È finita la notte. Sei la luce e il mattino. Un dernier poème. Les matins passent clairs et déserts, c'est ainsi que tes yeux naguère s'ouvraient. Le matin s'écoulait lentement, gouffre de lumière immobile. En silence, tu vivais en silence. Les choses vivaient sous tes yeux, sans peine, sans fièvre, sans ombre, comme une mer au matin, claire. Le matin est partout où, lumière, tu es. Tu étais les choses et la vie. En toi, éveillés, nous respirions sous le ciel qui encore est en nous. Sans peine, sans fièvre en ce temps, sans cette ombre pesante du jour, foisonnant et étrange. Ô lumière, ô lointaine clarté, haleine angoissée, tourne vers nous tes yeux, immobiles et clairs. Sombre, et le matin qui passe, sans la lumière de tes yeux. Au cours de cette émission, vous avez pu entendre le poème Vera la morte e avrai i tuoi occhi, dit par Alfred Revenge. Et ensuite, vous avez pu entendre deux compositions du compositeur italien Luigi Dalla Piccola. D'abord, un extrait de Piccola Musica Notturna et ensuite un extrait du Quaderno Musicale di Anna Libera. Cette émission hebdomadaire est diffusée en direct les mardis de 10h à 10h30 et rediffusée les vendredis de 13h30 à 14h. Vous pouvez aussi la réécouter en podcast, comme toutes les autres émissions des RLP.